Gue jualan gimana? Ah, bingung juga gue mau jualan apaan ya? Barang-barang dagangan gue habis. Lah jualan kopi ini gue bisa jual kopi, tapi kopinya juga kagak ada. Ini emang bingung sekarang jualannya, barang-barang mahal. Yang jadi masalah juga kagak ada lagi gas. Gue bingung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Mas Ari. Mana sehat? Alhamdulillah, tumben amat ini. Iya, ini warung sepi amat sih, Min. Ya begitulah, emang juga yang kita mah jualan pengennya makan rame ya. Jualan yang namanya kita jualan ginian ini ya. Tumben amat ini kosong, sepi banget. Ngapa ini? Lah kita mau jualan, Nah, terus gasnya susah. Lah, bagaimana sih jualan pakai gasnya susah? Lah beli. Kalau ada mah enak, mahal juga kita mah enak, masih mending. Kalau ada, ini mah biar mahal agak ada. Oh, jadi masalahnya gas. Gas, gue susah. Lah ini gue berapa? Udah hampir Udah berapa hari? 3 harian gue tutup. Kagak jualan. Ya kagak, mau jualan apa? Gue kan jualan kopi. Lah kopi kan perlu gas, perlu masak air. Oh, iya. Jadi gara-gara gas doang lu jadi kagak jualan. Lah iya, emang susah. Lah, bagaimana sih? Lah gua kan ujuk-ujuk datang kemari niatnya mau ngopi. Oh, pengen ngopi loh. Lah pengen ngopi. Ya ngopi bareng-bareng sini emang. Tapi bagaimana ini buat kompornya kagak ada buat masak air. Tapi kopi ada. Kopi ada satu gitu, satu doang nih juga sisa kemarin gua. Ya, iyalah gua kebetulan dari warung tadi. Ada loh. Bawa. Ya gua pikiran tadi di warung mampir, mau pulang ngopi. Nah, gua lihat lu ada di warung. Pikiran gua ngopi di warung lu dah. Ya udah sini gua bikinin. Tapi gimana gua? Akhirnya gimana lu kagak ada gas, masa mau diuntut? Ya, iya lo pakai air mentah ya. Lah, buset, lah sakit perut Lah, ntar gua. kagak ada. Ya ntar gua minjem dulu dah sama. Udah bagaimana ke sono? Ya udah. Yang penting gua bisa ngopi. Tungguin jangan kemana-mana. Iya, Susah juga emang kalau nggak ada. jangan lama. Ya, Mulut gua udah sepet banget ini. Ah, ada-ada aja ya. Begini nih kalau orang kecil nih. Jualan gua ada modal oh ada kecil, gas. Gas susah. Emang Ini gua aturannya- pinjemin nih kalau buat ngopi dong air cukup. Lah itu ada termos Gua genengan lu. usaha. Nah, begitu dong. Ya kalau kita agak Nih, usaha kan. bikinin gua kopi susu aja. Kalian meludah tuh. Ya, ya gua jadi dibeliin kopi nih sama Nah, lu. iya sekalian. Nah, daripada warung lu sepi banget begini. Bikin kopi itu. Ini kopinya boleh beli di warung apa hadiah lu dapet ini? Buset, gimana ada orang ngasih hadiah sih lu yang kagak-kagak aja. Kali lu beli apa dapet gelas? Ah, Iya. ngopiin dia. Ini lu ngapa kagak jadi orang mah kagak ada gas, pakai akal, pakai kayu ngapa? Lah emang sekarang nyari kayu di mana? Lah kan lu tahu sendiri kebun kagak ada. Lah kalau punya nyari juga masih basah-basah. Ya susah. Ya lu mah Jadi susah pakai kayu juga. Lagi kalau ada kayu jagonya mau bakar di mana? Tungkunya kagak. Lah kan gua punya kompor dong. Ini diaduk kagak nih? Lah buset, lah diaduk lah Diaduk. kopi mah diseduh, diaduk biar rata, Gua apa karena kagak enak. Iya lah emang juga susah banget Bang Sari sekarang mah. Ya kita menjualan kan Ini gimana? Gue juga bingung ya pemerintah gimana ini ya ganti presiden bukan mungkin bener ada aja. Katanya mah mau benerin, mau perbaikan katanya nih. Ya, Lah kedongan kita lah susah ini. Lah apa yang mau dibaikin, mau diperbaikin, perbaikin lah yang ada romanya mungkin susah. Makanya lah kan kita juga kan ngarep-ngarepin ini mah ganti suasana, ganti lebih enak ya. Iya. Lah ini mah kita baru berapa hari udah susah banget nyari Jadi nyari gas. udah 3 hari kagak jualan, Kagak jualan 3 hari ini. kagak ada pemasukan dong. Lah boro-boro pemasukan, ngintip juga kagak itu anuan. Lah iya. Ya, yang ada rumahnya habis modal. Lah kan kita mah modalnya bang muter ya, modal modal segitu-gitunya. Lah kalau mandek gimana coba? Maksudnya muter gitu, kayak komedi. Lah kali. Lah bukan muter-muter duitnya, itu duit kita belanjain, kita pakai, kita belanjain, kita pakai. Begitu, Bang jadi Sari. kalau muter yang dibilang muter jadi hari ini dagang dapat duit, Besok belanjain kita lagi. Nah, gitu emang duitnya sempret, lah kan iya, susah iya, juga. Istilahnya yang dimakan ya kalau ada untung dimakan ya. Lah sedikit-sedikit, Iya. ya kan namanya kita mah modalnya sedikit juga. Iya. Paling enggak kan buat nutup-nutupin hari-harian makan bisa. Nah, Iya, biar emang. enak yang duduk begini deketan. Ya, ini kan enak Nah. kalau begini nih ada kopinya. Men, ini Romano makanan juga kagak belanja ini. Lah emang gitu kan tadi gua ngomong. Gue belanja emang modalnya kan pertamanya emang kopi. Kalau kopinya ada, kagak makannya doang, orang mau ngopi pakai apaan? Aromanya kehabisan modal. Lah iya lah begitu. Aduh. Susah bener. Ini Ya, elah. ngopi dulu, minum dulu, Bang Sari, itu panas-panas melepuh-melepuh Iya, dulu. Aromanya ini masih panas banget. Alhamdulillah untung ada termos tetangga ya. Iya, kita mah namanya hidup sama tetangga baik, ya kan, kita mah kalau sama orang baik, jadi sama siapa aja kita butuh bisa bergantian. Iya, jadi Kan apa begitu. Namanya saling tolong menolong. Nah, iya. Ya. Ini ngomong-ngomong Bang Lamin jualan apa aja biasanya? Sebenarnya biasanya nih saya jualan tuh jualan-jualan yang kayak kopi, makan-makan kecil, sama sembako-sembako kecil. Ah, Indomie rebus ada? Ya, Indomie, segala sarimi, itu gituan yang buat orang pada nongkrong. Iya. Tapi kan begini, Bang Sari, kita mah modal emang sedikit. Ya, ngomongnya jangan bisik-bisik apa, ntar Lah. Kata tetangga. Ntar Bisik-bisik ngomongin tetangga LP. Ya bukan Ngomongnya rada begitu. Keluar suaranya. Iya, kita kan biar kencengan. Iya. Ngomongnya bisik-bisik. Lah curhat ini rumahnya mau Lah curhat. Curhat-curhat biar dantaan. Ya itu Ngomongnya bisik-bisik modal kan begitu. Kita kagak ada. Kita makan rada budek kalau panas begini. Kebanyakan makan bodrek kali. Makan singkong. Iya, Bang Sari. Itu emang Bang Sari bisa nyariin modal kali. Ya elah. Lah kalau lu perkara modal mah gampang sama gua mah. Oh, bisa Gua mah diadain. di mana aja lu butuh ada. Bisa rumahnya diadain. Lu Bisa. Mencari modal. Iya. Ya elah, lu mau pinjam di online di mana juga bisa. Buset lah pakai online. Lah lu kan butuh modal. Ya bukan sama Bang Sari yang ngadain gitu ada. Kalau bisa bergantian rumahnya. Lu mah. Lah sama Bang Lamin, keadaan kita juga, kita kan kuli. Ya, Emang namanya. gimana dah ada modal orang Kapan kuli. kita bisa Modal kita mah cuman modal tenaga. Ini ngapa, Bang Sari? Kalau kita Kita juga kita kan kuli. Ya, Emang namanya. gimana dah ada modal orang Kapan kuli. kita bisa Modal kita mah cuman modal tenaga. Ini ngapa, Bang Sari? Kalau kita pikir-pikir ya romannya ya. Iya. Lah makin kemarin makin susah romannya ya. Itu dia, Bang Lamin, saya juga bingung ya. Ya kita juga orang kuli kan. Gaji kecil, ya kan. Mau diirit-iritnya mau bagaimana? Apa yang diirit ya kalau Emang kagak ada? diirit, emang kagak ada. Emang gaji kecil diirit. Ya, Iya. yang ada bukan mungkin bener. Krempeng tuh badan ntar. Krempeng badan kagak gemuk. Ini Kurang saya sih makan. Pengennya ya kita yang namanya sehari-hari Oh, iya. ada pemasukan pengennya mah. Oh. Ada yang kita jual. Ini warung saya kan kalau misalkan ada mah paling enggak Emang kagak 200 bisa. Mah dapat. Nggak bisa ngajuin pinjaman kayak di Bank BRI untuk apa, pinjaman, dana pinjaman untuk UKM KM gitu, apa namanya Kan sih? UMKM. Iya. Lah kan kita mah kan itu pakai jaminan. Oh, pakai jaminan. Lah kita jaminan apaan? Emang warung begini doang. Ya. Sertifikat kagak punya. Ada sertifikat vaksin. Emang boleh itu ada harganya? Sertifikat Lah vaksin. kagak ada. Lah zaman corona itu ya. Lah itu Ngomongin juga vaksin. Dua kali vaksin tuh dapat dua sertifikat. Iya. Ya kalau ada Aduh. misalkan Bang Sari punya info-info mana, saya kan pengen gitu ngaju-ngajuin. Iya. Ya minum dulu panas. Ini ngomong-ngomong gara-gara gak susah sama gas jadi begini ya. Sampai kopi aromanya butek ya. Lah emang kopi mah butek. Kalau mau bening mah air putih. Lah iya, kirain saya gara-gara gas nih kopi butek. Anak ini dua kali ngopi ini. Ngopi mulu saya dari tadi. Lah Siapa yang mending. dateng ngopi? Lah warung kagak jualan masih bisa ngopi. Lah kembung perut tapinya. Lah. Dosa dari tadi. Enak itu kagak makan kalau perut kembung. Banyak anginnya. Banyak angin. Iya, ngomong-ngomong nih. Ini gimana nih caranya biar apa? Ini gas kan lagi susah nih. Ya buat pengganti gas kan emang kagak ada. Sebenarnya mah, Bang Sari, dulu saya pernah coba. Kan kalau gas sama korek kan sama itu ya. Gimana kalau misalkan gas itu nggak ada, kita produksi korek api aja yang banyak. Lah korek Lah, api kan korek api digabung-gabungin banyak, itu bisa juga buat masak. Asal nyundut satu, ceklek satu, bareng-bareng. Lah, emangnya menyundut rokok? Lah kita gabungin. Lah digabungin yang ada ya kebakar semua. Ya, Ya yang kan itu juga korek pakai gas juga, Bang Lamin. Beda, Bang Sari. Hah? Kalau korek Yang dimasukin gas itu namanya gas sedikit, Hah? yang di gas itu gas banyak. Lah lain. Oh, ya iya emang lain. Lah iya, jadi Kalau yang gas di kompor mah gas tabung, kalau yang itu disatuin gas korek. Lah iya kan lamanya lain. Yang kagak ada gas tabung, yang kagak ada gas Kalau korek gas korek mah banyak. Banyak. Nah, beli tuh gas korek, dikumpulin. Dikumpulin buat kompor. Masukinnya gimana? Bang Lamin iket. Atu-atu tuh dempetin pakai kawat, Oh, terus diriin. Dia kan dia anu tungku. Dan ntar Lenter ya tindihin tuh korek. Nyala, Lah mati. Meleduk. Ya iyalah, ajarannya kagak ada yang Aduh. semenggah romannya. Lah udah yang begini begini aja dah. Kita tunggu aja, ya kan? Ya habis gimana ya, kita mau demo juga capek-capek juga kan. Ya ilah, kita mah Ya kan sebenarnya mah saya mah pengennya itu gas sama seperti kemarin, gampang kita beli, gampang kita pakai. Lah sekarang mah di warung kagak ada. Di sono kemarin saya 4 hari 4 malam muter-muter. Muter-muter Iya, nyari gas. Agak nyari anak saya belum pulang. Eh, kira nyari gas. Lah gas kalau dicari-cari muter-muter. Iya itu jadi bagaimana itu emang harusnya Iya sih. Udah gitu gimana ya? Susahnya gas itu pertama dipangkas dari pengecer paling bawah, ya kan? Ya otomatis pengecer paling bawah kan paling dekat sama masyarakat. Iya, emang tetangga kita yang jualan, saudara kita yang jualan. Itu dia yang bikin susah. Yang pengecer dilarang berjualan. Lah terus kita beli sama siapa? Lah suruhnya agen pusat. Lah agen pusat kan agen besar kan jauh. Lah jauh, kalau kita ke sono kan perlu naik motor. Lah Kalau nggak ada motor iya, naik ojek. Perlu ojek, ongkos juga. Emang harga murah. Lah itu tapi kan kata kata siapa begitu? Itu kemarin katanya Menteri Energi Di TV. Yang di TV lagi rame banget. Lah kan ada yang mati gara-gara Ngapa, ngantri gas Masa itu. Allah gara-gara ngantri gas? Lah iya, siapa yang rugi itu? Siapa yang bikin susah? Lah orang sono. Orang sono. Yang Itu bikin yang bikin aturan. Nah makanya Bang Sari, kalau pengennya kita pemerintah ngasih kebijakan itu yang nyenengin warga, yang nyenengin rakyat. Paling kagak jangan bikin susah rakyat dah. Lah iya gini kita, saya mah Gitu. paling kesel kalau kita disuruh sama pemerintah bikin kita susah, kayak BPJS dinaikin apa lah, kan kita yang kita butuh-butuhin ya kayak beras Iya, kan kayak susah. sembako. Iya, kita pengen murah, Ya, gampang. sama, kepengenan saya juga begitu. Tapi Bang Sari masih makan beras ini, Mas, masih? Lah buset, lah kayak kutu gua ditanya makan beras. Lah enggak Ya, kali udah lain. Makan nasi. Nasi, Iya, awalnya dari tetep beli beras. Beras Iya. gitu. Jadi sama kita maksudnya ya. Maksudnya kita kalau kita mau ngerasain yang kesusahan sama gitu. Sama. Kalau kita mah namanya rakyat kecil ya. Iya, Kita mah sebenarnya kan kagak mau muluk-muluk. Iya benar. Tuntutan rakyat mah ya. Lah iya, Yang penting mah semua kan lancar. Iya. Mau beli ada, Mau beli ada, beli apa? Beli ya contohnya kebutuhan. Iya, beli beras ada. Beras ada. Ya kan, beli yang lain-lain ada. Minyak segala macam. Ya, pokoknya kebutuhan, terus biaya rumah sakit murah. Iya, itu ya kan, benar. pelayanan. Iya. Sekolah bocah dah. Sekolah bocah dah tuh. Emang sederhana kita mah ya. Sederhana rakyat mah. Kita kagak pengen susah. Mobil segala Enggak. macem. Enggak. Emang kagak punya duit. Emang kagak kuat beli. Aduh, kita ngomong ngalor ngidul begitu ya. Aduh, ya habis gimana kalau kita pusingin ya pusing. Emang kudu begini. Kalau kagak begini stres yang Sukses. ada. Kebanyakan lagi kan kita juga kalau misalkan kita mikirin masalah-masalah mulu lah, botak kepala kita. Kalau sekarang mah ngopi, ngobrol, selesai. Apalagi Selesai. Ini udah begini. Kalau habis ngopi kita jalan lagi. lagi. Senang Ngomong-ngomong kita. nanti Bang Lamin mau ngikut nggak? Kemana? Mau jalan. Ngikut ya lah. Yuk. Yuk kemana? Sono kan kita ada acara. Oke dah. Iya. Kalau gitu ya udah dah, kita rapin dulu ngopinya.